kita punya main baru lagi teman-teman. Ini mobil-mobil remote semua nih teman-teman. Kita buka dulu. Kita mulai dari ini dulu teman-teman. Warna kuning, keren, speed, oh mantap ya teman-teman. Ini remote-nya nih teman-teman. Keren. Kita sekarang buka mobil road. Warna merah, tulisnya list Kapten Amerika teman-teman. Ya kali dibaut teman-teman, semua dibaut. Berarti mobilnya tahan nih teman-teman. Main per lagi teman-teman. Nah, depan belakang ada pernya. Nampak kan? Main dia. Nah, ini mobil mendaki ini enak nih mainnya. Sekarang kita lihat. Ya, Bulldozer mantap ya, pakai remote juga mainnya teman-teman. Nah, keren, banyak mainan baru hari ini. Sekarang kita lihat Exavator nih teman-teman. Yep. Keren dah, warna biru. Ini remote-nya nih teman-teman. Keren.